Nanang, adi jeg semengan suba stay tune mireng radio, jeg nau sajan, Nanang né? Ah, Wayan ngulgul-ngulgul Nanang gén. Nanang kan penggemar lagu-lagu Bali sujati to, Yan. Nah pang nawang masih deretan lagu-lagu terfavorit selama aminggu. Né Nanang kar mirengin acara RAT Srinadi. RAT to kan diadakan setiap tahun, Nang. Adi setiap minggu? Nah, pang sing Wayan gagal paham to, Yan. RAT Srinadi to artiné runtutan tembang-tembang Bali di Radio Srinadi, ané misi 10 lagu terfavorit selama aminggu to, Yan. Oh, kéto, Nang. Milu sik, Nang. Milu sik, milu. Terbaru saking Radio Srinadi FM, 10 tembang terfavorit ring acara RAT Srinadi, runtutan tembang-tembang Bali ring Radio Srinadi FM. Nyabran Redité, jam 7 semeng ngantos jam 8 semeng. Om Swastiastu. Saking Gerah Siar Margi Ngurah Rai, Semarapura, Klungkung, Bali, 100,7 Srinadi FM bersama Srinadi FM, bangkitkan ekonomi kerakyatan. Rahajeng semeng pendengar Srinadi FM, salam banget rakyat Indonesia, kacunduk sareng titiang Srinadi Siar Putra Kusuma ring acara RAT runtutan tembang Bali. Nemonin rahinané mangkin puniki pendengar Srinadi FM ring rahina Redité pinanggal sané kaping 9 sasih April warsa 2023. Lan pastika pendengar Srinadi FM, jagi pacang iring titiang pendengar Srinadi FM malarapan antuk 10 tembang sané pacang aturang titiang ring rahinané mangkin. Nggih, langsung kémanten sané mangkin pendengar Srinadi FM. Aturang titiang tembang sané wénten ring posisi nomor 10. Puniki ring posisi nomor 10 wénten tembang saking Dék Ulik featuring Widi Widiana, Sing Dadi Nakal. 10. Runtutan nomor 10. Kija bolané sing ngenah uli ibi, kaja kangin kauh, pajalané joh gati. Kija kéh beli sing ngenah uli ibi, HP-né mati, WA sing bales beli. Beli makuilo, sing mobogin ilo, ngalih rejeki lo, kal bang beli ilo, kéto sayan beli, nresnain ragan ilo, demi cinta beli, beli mula bani tuyuh. Tiang sing percaya beli, yén beli makuli. Ibi hari libur beli, pantesné beli mai. Jak tiang melali, tong udah HP-né mati, tiang ngantosang beli. Kegep peteng WA sing bales beli. Curik-curik sebentar, alang-alang boko-boko, Dék Uli harus sabar, beli sing demen neko-neko. Ngalih dukun di punyan kamal, beli tamen di abasan, beli ketep sing dadi nakal, tiang sing demen lebih. batu, ada pragat ngejengit, Ni Iluh lebihan cemburu. Nyunganga, nyungingi, gigi bunga nyegut batu. Tiang sing enyak sakit hati, putus cinta kanti pang telu. Tiang sing enyak sakit hati, putus cinta rasane pilu. Tiang sing percaya beli, yen beli makuli. Dibi hari libur beli, pantes ni beli mai. Jak tiang melali, tong udah HP-ne mati, tiang ngantos sang beli. Kegepetang WA sing bales beli. Curek-curek semental, alang-alang boko-boko, Dek Uli harus sabar, beli sing demen neko-neko. Ngalih dukun di punyan kamal, beli kamen di abasan, beli ketut sing dadi nakal, tiang sing demen lebihan alasan. Nyunganga, nyungingi, gigi bunga nyegut batu, ada pragat ngejengit, Ni Iluh lebihan cemburu. Nyunganga, nyungingi, gigi bunga nyegut batu, tiang sing enyak sakit hati, putus cinta kanti pang telu. Nyunganga, nyungingi, gigi bunga nyegut batu, ada pragat ngejengit, Ni Iluh lebihan cemburu. Nyunganga, nyungingi, gigi bunga nyegut batu, tiang sing enyak sakit hati, putus cinta kanti pang telu, tiang sing enyak sakit hati, putus cinta rasane pilu. Sia, runtutan nomor sia. Makelo suba iraga makurenan, adi tetep satia teken ragan tiang, suka duka sampun iraga jalanin ajak dua. Yang matur suksma teken ragan adi, sampun ikhlas nerima ragan tiang, adi tetep sabar nerima tingkah laku tiang. Tiang nunas sampura teken ragan adi, sampun setata ngae Adi sayang, adi setata, tetep satia. Adi jegég, adi jegég, adi sayang, adi sayang, tiang lakar tetep satia tekén ragan adi. Tiang nunas sampura tekén ragan adi, sampun setata ngaé adi cemburu, nanging tiang tetep sayang tekén ragan adi. Ngiring iraga jalanin, terus panes iraga makurenan. Sampunang adi menyerah. Adi jegég, adi sayang, adi nak mula idaman tiang. Adi jegég, adi sayang, adi setata, tetep satia. Adi jegég, adi jegég, adi sayang, adi sayang, tiang lakar tetep satia tekén ragan adi. Kutus, runtutan nomor kutus. Haha. Salam lato-lato dari Bali. Tarik ses, semongko. Ning, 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 nong, ning, nang. Ning, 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 nong, ning, ning. Ning, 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 nong, ning, nang. Ning, nong, ning, nong, ning, ning. Dugas ento aruh kanti ilang selem paningalane. Bes jaen aruh, bes jaen lemah peteng, tak tebakat hayalan. Tumben-tumben aruh ila ngajakin madiman. Sriang-sriang aruh, jering-jering bulun kalonge malayang di awang-awang. Ilang peteng aruh, 90,7 Srinadi FM bersama Srinadi FM, bangkitkan ekonomi kerakyatan. Posisi sané kaping 8 puniki nggih. Tembang saking Rai Peni, Tresna Lato-Lato. Sané seneng sareng tembang puniki pendengar Srinadi FM. Dados arsayang nyabran rahina Soma ngantos Saniscara niki nggih. Ring acara ngiring makarya. Sira uning tembang senengan druéné prasida nincap malih posisinnyané ring acara Rat Runtutan Tembang Bali sané jagi rauh nggih. Inggih, lanturang titiang sané mangkin puniki pendengar Srinadi FM wénten ring posisi nomor 7. Tembang saking Gung Mas Pemayun featuring Deva Kastara puniki judulnyané Saling Satia. Dan pastika pendengar Srinadi FM, satia terus puniki nggih ring 90,7 Srinadi FM utawi sané mirengin titiang lintang streaming ring www.srinadifm.com. 7. Runtutan nomor 7. Rasa sayang tiang kapining beli, tulus uling dasarin hati. Sing ada keneh kal naduanin beli, ngajak nak muani Elena. Beli sayang sampunang ngalahin tiang dini padidi. Tiang tetep satia nampingin ragan beli, ngantos mati. Rasa sayang beli kapining adi, tulus uling dasarin hati. Sing ada keneh kal naduanin adi, ngajak na eluh Elena. Adi sayang, da ja adi ngeraguang tresnan beliné. Beli masih kal satia nampingin ragan adi kanti mati. Jalan jani buktiang iraga saling isinin. Jalan jani buktiang iraga saling isinin. Jalan jani buktiang iraga saling isinin. Jalan jani buktiang iraga saling tresnain ngantos mati. Rasa sayang beli kapining adi, tulus uling dasarin hati. Sing ada keneh kal naduanin beli, ngajak nak muani Elena. Adi sayang, da ja adi ngeraguang tresnan beliné. Tiang tetep satia nampingin ragan beli, Nenem, runtutan nomor 6. Urutan nomor 5. Jegég pangenah iluh di sisi, manis ngaénang beli frustasi. Uling makelo raga matunangan, mara jani kena salib di pengkolan. Sakit sajan luh, sakit ke bawah perasaan. Dueg luh nyetir ngemang jalan. Asik, asik. Ngelepang benang lén di song jauhé. Bekawan luh maé benang keke, ané mangan lakar anggon mabando. 4. Runtutan nomor 4. Jaga ramé nanuturang kerauhan. Jaga ramé nanuturang kedéwan-déwan. Cén beneh, cén pusing, kenehé anggon nyaring, pang sing ada né ngeling, ulian nyakitang kuping. Jag liu nangetarang meli dulang, ada ngorahang suarga di selangkangan. Cén duduk, cén kutang, melahang mengenehang, ngemang pencerahang, nuturang né buang-buang. Ada anak kedéwan-déwan, ulian uyang peplajahan. Ada ané ngiring kerauhan, sing ja hobi ulian ngiring sesuunan. Pang sing aduk sera aji keténg, pelih abesik makejang mancap meréng. Ada né tektek, ada né sedeng. Rua bineda ento mula poléng. Ada selem, ada putih, sing ada né luput beneh pelih. Né ngaku paling aéng, sujatiné sing nawang bebedag poléng. Jag liu nangetarang meli dulang, ada ngorahang suarga di selangkangan. Cén duduk, cén kutang, melahang mengenehang, ngemang pencerahang, nuturang né buang-buang. Ada anak kedéwan-déwan, ulian uyang peplajahan. Ada ané ngiring kerauhan, sing ja hobi ulian ngiring sesuunan. Pang sing aduk sera aji keténg, pelih abesik makejang mancap meréng. Ada né tektek, ada né sedeng. saking Graha Siar Margi Ngurah Rai Semarapura Klungkung Bali. 99,7 lan www.srinadifm.com. Bersama Srinadi FM, bangkitkan ekonomi kerakyatan. Pantesan dari tadi aku telepon gak diangkat. Ternyata lagi masak besar. Maaf ya sayang, aku lagi latihan masak sambil latihan make up room. Kan aku mau kerja di perhotelan. Apa ini botol-botol alkohol banyak kali? Kamu sering mabuk-mabukan ya ternyata? Cuma display kok untuk latihan bartender. Bagus dong, kamu rajin latihan biar segera jadi lulusan terbaik untuk masa depan kita. Iya dong, selain kuliah dan praktek di Grandioza, aku juga sering latihan di rumah biar cepat bisa. Lebih cepat, lebih baik. Ayo bergabung bersama Grandioza International Hospitality, agen resmi kapal pesiar CTI dan PT Lisvatera Mandiri, Jalan Raya Tojan Takmung nomor 20 Klungkung. Program jurusan, Food and Beverage Service, Food and Beverage Technique Service, Bar Knowledge, Menu Knowledge, Flair Bartender and Juggling, juga Stewarding, Culinary or Cook, Menu Knowledge, Culinary Knowledge, Ingredient Identification, Culinary Practice. Ada juga Hotel Accommodation, Housekeeping and Front Office, Public Area Section, Laundry Section, Guest Room Section, Reception, Telephone Operator. Biaya perkuliahan Diploma 1 1 tahun yang sangat terjangkau hanya 16 juta rupiah semua jurusan, sudah termasuk biaya gedung, biaya praktek, biaya program hospitality, buku kuliah, dan biaya wisuda. Info lengkap hubungi kampus Grandioza International Hospitality, Jalan Raya Tojan Takmung nomor 20 Klungkung. WhatsApp 0877 3405 2481 atau 0821 4483 7757. Grandioza International Hospitality. Lebih dekat, lebih murah. Lebih cepat, lebih baik. Umur udah nambah aja, harus mulai nabung nih. Besok ke koperasi ah. Ih, kok ke koperasi? Yang kerenan dikit gitu di bank. Aduh, kamu ini, Dek. Nabung di mana aja boleh. Cuman aku lebih milih di koperasi Pasar Srinadi aja. Selain setoran awal ringan, ada pelayanan transaksi online-nya juga loh. Dengan Microtek IT System, jadi bisa langsung cek saldo. Wah, koperasi sehebat itu. Iya, selain tabungan harian, unit simpan pinjam Kopas Srinadi juga melayani deposito, pinjaman modal usaha, dan KPR dengan bunga yang bersaing. Mau bayar telepon, listrik, PBB, atau PDAM juga bisa kok. Wah, kalau gitu ikut juga deh nabung di Kopas Srinadi. Unit Simpan Pinjam Kopas Srinadi, Jalan Mahoni Pasar Galiran Klungkung, telepon 036622705. Rasakan bedanya dengan menjadi anggota Koperasi Pasar Srinadi Klungkung. Nikmati pelayanan ramah dan cepat hanya di Unit Simpan Pinjam Kopas Srinadi Klungkung. Bersama kami, bangkitkan ekonomi kerakyatan. Di sudut kota Italia. Aduh, bos lagi bad mood nih, aduh. Hey, you! Siap, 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 bos. Ada berita yang enak didengar? Bos, ada peluang bisnis enak. Hidup kita bakal enak, bos. Ah, saya bilang yang enak. Kalau bos mau yang enak, saya kasih yang enak. Pelayan, bawakan top cappuccino sekarang. Aroma apa ini? Silakan, bos. Ah, delizioso. Crunchy chocomalnya. Gimana, bos? Enak! Kopi apa? Top Cappuccino. Baru Top Cappuccino dari biji kopi spesial dengan milky foam yang lebih tebal dan taburan crunchy chocomalt. Aromanya, so good, taste so delizioso. Kalian semua, cobain Top Cappuccino. Top Cappuccino, the Italian taste of cappuccino dari Wings Food. Tiga, runtutan nomor 3. Hidupe ento pilihan. Yen sing bani memilih, tusing taen lakar tawang beneh pelih. Buka anake macem-macem. rejeki, pasti misi ngutang nuduk ané kutang, kondén karuan kal jelékan. Ané duduk masih kondén karuan kaluungan. Makejang makita menang. Sing ada né nyak kalah, sing ada nak nyak dadi pecundang. Makejang makita liang, seperti nyén lakar nempedang, mapan idup pasti misi kalah menang. Jelékné anggon peplajahan, ané melah anggon titi pangancan. Baju uwet bakat panting, suud kedék pasti ngeling. Ada manik, ada masih nyungkling. Baju doplang gelas kelet, suud liang pasti sepet. Sing tawang lemah mani puan. Semengan makita ngopi, kopiné matimpal jaja. Selegan ya ngrasa titi, yén rejeki tusing lakar kija. Makejang makita menang. Sing ada né nyak kalah, sing ada nak nyak dadi pecundang. Makejang makita liang, seperti nyén lakar nempedang, mapan idup pasti misi kalah menang. Jelékné anggon peplajahan, ané melah anggon titi pangancan. Baju uwet bakat panting, suud kedék pasti ngeling. Ada manik, ada masih nyungkling. Baju doplang gelas kelet, suud liang pasti sepet. Sing tawang lemah mani puan. Semengan makita ngopi, kopiné matimpal jaja. Selegan ya ngrasa titi, yén rejeki tusing lakar kija. Baju uwet bakat panting, suud kedék pasti ngeling. Ada manik, ada masih nyungkling. Baju doplang gelas kelet, suud liang pasti sepet. Sing tawang lemah mani puan. Semengan makita ngopi, kopiné matimpal jaja. Selegan ya ngrasa titi, yén rejeki tusing lakar kija. Saking Graha Siar Margi Ngurah Rai Semarapura Klungkung Bali, 99,7 lan www.srinadifm.com. Bersama Srinadi FM, bangkitkan ekonomi kerakyatan. Loh, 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 kenapa pada suntuk banget? Ayo semangat dong, gimana mau kejar target? Iya nih, Pak, butuh ngopi kayaknya biar semangat. Nih guys, aku seduhin Top Coffee Susu buat upgrade semangat kalian. Aromanya harum banget, Lid. Mau dong Top Coffee Susunya. Aku juga dong. Nikmat. Kopi susu harusnya kayak gini ya. Kopi dan susunya berasa. Top banget. Top Coffee Susu, upgrade semangat lo. Campuran kopi-kopi terbaik Nusantara plus susu dan gula asli. Top Coffee Susu baru, lebih mantap buat kita yang up to date. Asli, enaknya auto nagih. Makasih ya, Lydia. Hari Senin jadi bahagia saat membuka mata, pikiran, dan hatiku padamu dengan semangat Top Coffee Susu baru. Nah, sudah semangat kan? Ayo kerja lagi. Siap, Bos. Top Coffee Susu baru, enaknya makin menginspirasi. Dari Wings Food. Yo yo guys, balik lagi sama gue Chico yang bakal selalu update sama yang enak, yang seger, yang lo semua wajib coba. Nah, kali ini gue mau review yang baru dari Ale Ale, Ale Ale Leci. Jujur ya, ekspektasi gue sih gede. Soalnya selama ini kan rasa buahnya Ale Ale selalu tak terkalahkan. Oke guys, langsung aja yuk. Langsung segar, rasa buah lecinya nggak ada yang ngalahin. Baru Ale Ale Leci dengan buah leci yang rasanya khas dan fruity. Manis dan segernya leci kini kamu bisa nikmatin tiap hari. Yuk cobain. Ah, asli, ini sih leci beneran. Manisnya pas, slurpy abis. Yah, habis. Eh, Chico, bagi lagi dong. Sorry, di dunia nyata kita sahabatan. Tapi kalau udah soal Ale Ale Leci, kita rebutan. Bye, beli sendiri. Baru Ale Ale Leci, makin seger, makin tak terkalahkan. Just Juice baru, makin lengkap rasa buah dunia. Anggur Australia, yummy dan nyegeri. Manis segar rasa melon Thailand, nikmatilah seru rasanya. Orange dari Amerika, bisa diapain aja. Segarnya Just Juice, buah dunia, oh semua suka Just Juice. Leci dari Cina, surprise pas diminum. Mangga asli dari Indonesia, menggoda, ah, manis rasanya. Strawberry dari negeri Jepang, rasanya penuh kejutan. Segarnya Just Juice, buah dunia, oh semua suka Just Juice. Dari Wings Food. Kalih, runtutan nomor kalih. Putus cinta suba biasa, deba sanget nyeselin raga masa lalu. Depang suba berlalu, mirip ulian lacur, tresnane bareng ngeblur. Ngae hatine hancur. Mantan ane ngenang kecewa, to anggon nyemangatin raga, kal buktian di masa depan. Krana yen mapan di balik kesuksesan, ada mantan menyesal. Selamat datang masa depan. Nganggo bemasalin, anak lo tinggal milihin. Cendemenin. Mantan ané ngenang kecewa, to anggon nyemangatin raga, kabuktian di masa depan. Krana yén mapan di balik kesuksesan, ada mantan menyesal. Selamat datang masa depan ané lebih luungan. Masa lalu pilu. 99,7 Srinadi FM bersama Srinadi FM, bangkitkan ekonomi kerakyatan. Inggih pendengar Srinadi FM, sedurunge katur puniki sane wenten ring posisi nomor 1. Pacang turunin yang titiang dumun tembang-tembang sane sampun prasida matilar nggih. Yen dompet tebelen kaya. Ring posisi nomor 10 wenten tembang saking Widi Widiana featuring Dek Ulik, Sing Dadi Nakan. Lantur puniki ring posisi nomor 9 tembang saking Gibig, Kurenan Sayang. Lantur ring posisi nomor 8 saking Rai Penny, Tresna Lato-Lato. Ring posisi nomor 7 wenten Deva Kastara featuring Gung Mas Pemayun, Saling Satia. Nglantur ring posisi nomor 6 tembang saking Dina Rikayanti featuring Indrayoni, Lelaki Buaya. Ring posisi nomor 5 saking Gus Jodi, Salib di Pengkolan. Ring posisi nomor 4 Widi Widiana, Bebadak Poleng. Posisi nomor 3 pendengar Srinadi FM saking Jak Lempung, Sing Tawang nggih. Nglantur sane mangkin kantun piringin samar-samar. Puniki ring posisi nomor 2 tembang saking Margi, Mantan Menyesal. Inggih punika pendengar Srinadi FM, langsung kemanten aturang titiang puniki tembang sane wenten ring posisi nomor 1 utawi nomor 1. Tembang saking Anak Agung Raka Sidan, Sidemen Karangasem. Sepisanan nguntatin acara Rat rahinane mangkin puniki pendengar Srinadi FM nggih. Lan malih jebos kelanturan antuk tembang-tembang Bali alit-alit utawi tembang-tembang Bali anak-anak ngantos galah 9 semeng nggih. Langsung kemanten puniki ring posisi nomor 1. Tembang saking Anak Agung Raka Sidan, Sidemen Karangasem. Siki, runtutan nomor 1. Luh, beli kaluas makuli. Kal ngalihang iluh rejeki. Luh, kanggoang ngempu pedidi. Da engsap ngaénang pianaké daran nasi. Kalain beli makuli, da ngadén kemu mai. Jam 7 beli suba magedi. Jam 5 beli bajumah dini. Da kadéna beli malali. Beli ngerti iluh iba jumah pedidi. Ngantiang sapetekan beli makuli uling tuni. Yéning luas nganginang kasideman Karangasem, beli sing demen macem-macem. jajanang uli Bangli kedi Metro, beli sing lakar mamitra. Yén ada beli ka Gianyar, Tampaksi ring Manukaya, ané penting manusa kaya. Yéning luas ka Badung, uli Petang ka Ungasan. Ngelah utang pang ngidang nglunasang. Tenang gén Inul, si demen Karangasem, beli sing demen macem-macem. Jam 7 beli suba magedi. Jam 5 beli bajumah dini. Da kadéna beli malali. Beli ngerti Iluh iba jumah padidi. Ngantiang sapetekan beli makuli uling tuni. Yéning luas nganginang kasideman Karangasem, beli sing demen macem-macem, Luh. Yéning luas ngajanang uli Bangli kedi Metro, beli sing lakar mamitra. Yén ada beli ka Gianyar, Tampaksi ring Manukaya, ané penting manusa kaya. Yéning luas ka Badung, uli Petang ka Ungasan. Ngelah utang pang ngidang nglunasang. Tenang gén Inul, si demen Karangasem, beli sing demen macem-macem.